Ministro Ansoro encerra seminário comemoração loran consulta popular loran tolonolo fulan agosto badala ronolo rastan lima e a município Ainaro. Seminário ne halaho objetivo ato relembra fila fale passado nebe moru povo Timor-Leste nian e atinan ronolo rastan lima liuba. Liho se reflexão ne fano Timor-Oan ato hatene história passado nebe mak ina no amansira hatudo sirania sentido pertence o espírito nacionalismo, no patriotismo, o prego decide povo Timor-Leste sai justi na cuco ni laran. Ita tem que hanoi no nabakoto, e mahira magmate, ai narawan hira magmate. Ita kono la hanoi ni dana, ita fina koto komal. Lili wa hanoi wan foi saya sira, angalin sira. A partir rohe pawen, ita nian saida, saida ma kita tungalo. Se halo kare haloin sa. Situasal ita momento ne ba, ita ma vota, kondisiin loro saya amri kita di sorsori. Ia tempo neba, struktura resistensi dia kita bawa tidak bahalo kampanye. Neba kampanye hasil kita musa. Atensau no rona dia halo reflesau, o di hameti unidade, atu nune bele reafirma hause, hau ini nebe, hau pa nebe, bakare kawato halo seida, barraida. Presidente autor da município Ainaro, Manuela Georgina Carmo Bucar Corterial, o subestudante Sira Atorona no halo reflexão ba momento histórico idane, tamba ina no ama Sira sacrifica siranian ho de liberta pátria. Ita liliu ita jovem Sira. Tem rona de dia, ato nune, ita tem espírito ida dia para tu preenche independência idane. Saída ma Sira fona ba ita ne susa teteves. Barak lá com família roto, narang apelido ne roto. Balo, ina ama balo, uan sira tem que sofre tamba sira ina ama laija. Uan kia, feto falo, maybe ohin ta American sa nação ina. Tamba da nema hausu estudante ser roto, ita maita rona, atu tau, ita ni fuan, ita ni lara, atu halo, serviço ou atu halo canar, tuiri tidida minha responsabilidade. Sai funcionários, funcionários de dia. Presidente CMCLN Município Ainaro, Júlio da Conceição, Loro Mesa Cateten, Timor-Leste e Funo, Contribuição Macas, Use Frente Tolu Macanesan, Frente Armada, Frente Clandestina, no Frente Diplomata. Ita la bele nega malu mata-mata gede. Ita tem que amoto. Amoto com minha tanto batuas. Laos pa te parte ida de anida la hafono. Laos pa hamoto te hu ida de sirasi ba funami. Sirlal ba tira. La bele. Para kitu ani ta hoto hamoto. Para kitu ani ta hoto vota ma kamna na na sa unida ne. Ami he norte organizo forsa sira hamoto ko ingrezo hori ba vota hoto. Hatam le he mas pa vota. Ami barak la vota. Barak la vota tam saida situasan mo gida ne. Haurasi pa vota. Vota iha pobnaro. Haba vota iha maroro. Mesela lo bukida la bota ida tamba kartam leha. Ita tenga hati tu bot los. Istori ne makida ne. Bota dan bota, la bota dan la bota. Seminário ne ho tema valoriza loron consulta popular, hametin unidade entre Timor-Oan, ho di projeta futuro nação. Estrutura Senerte Resistência entregamos bandeira Senerte Resistência, ba ministro Ansoro, ho di hatudo ba participante Sira, bandeira refere, Makassai e a sede Senerte Município Ainaro, e atinan Ronolo Rastan Lima Liubá.